1, 2, 3. Hai semuanya. Kami dari kelas 10 HTP 2 ingin membuat mini vlog masak-masak yaitu masak rimba dengan saya Natasha Alfazira, Saya Arna Pujastuti. Saya Violiana Bila Putri Tambah. Saya Kalila Mirzadima. Saya ketua kelas. Jadi di sini itu kita akan masak dengan bahan utamanya yaitu ada pepaya. Terus kita akan memperlihatkan bahan-bahan lain yang akan kita pakai. Pertama ada roti tawar. Terus ada yogurt, ada susu kental manis, terus juga ada mayonnaise, terus ini ada keju. Setelah itu alat-alatnya juga ada apa aja? Kalau kalian tahu ya guys, ini tuh kemarin tuh belanjanya jam 5:30, terus kita nyari yang murah-murah aja. Kalau boleh tahu, ini itu lagi diskon kemarin itu ada asli itu 15 harus jadi 10.000. Terus yang ini itu silakan berapa? 2.500. Ini nggak tahu uang ini dibeliin, terus ini umumnya Cimori. Terus ini kemarin juga lagi diskon dari 11.000 kayaknya nggak salah, terus jadi 7.000. Terus udah ini kandelnya gratis. Soalnya ini bahan utama, terus kita nggak pakai sarung tangan perindapan. apa? Terus ini ketinggalan. Mayones itu kemarin juga diskon, tapi dapat potongan harga 1.000 doang. Nah, terus kita bawa alat-alatnya tuh cuma bawa pisau. Ini pisau, terus ada sendok. Ini apa? Centong. Dan kalian tahu kan yang buat plating itu kan bagus-bagus ya. Tahu punya kita gimana? Bekas kafe. Sedikit agak shock tapi ya udah nggak apa-apa emang. Soalnya kalau di contohnya ini guys pakai kayak gini. Dan kita ya udah harus sama banget kayak yang sama dicontoh itu loh. Yuk kita cuci tangan. Oke, sekarang kita mau siap-siap dulu, stay tune ya, bye-bye. Nah, jadi sekarang kita lagi cuci tangan guys, biar steril. Wis. Nih seperti ini cara cuci tangan yang benar. Terus kita ambil sabun ya, jangan lupa biar kuman-kumannya mati yang harus tembak itu di tekno kan jarang dienggoni. Sangat semua. Cuci tangan. Masak apa kamu? Masak apa? Masak. Assalamualaikum teman-teman. Guys, welcome back. Jadi kita udah selesai masak-masaknya. Tuh, kita udah selesai. Sekarang kita lagi melihat para juri mau, ini punya kita ini. Para juri mau mencicipi dan juga menilai bagaimana hasil kreasi kita. Jadi punya kita tuh emang biasa banget. Soalnya kan ini kan temanya kan masak rimba. Nah, menurut
pengetahuan kita, masak rimba itu ya kayak masak ketika kita itu di hutan kayak tersesat terus nggak ada makanan apapun, kayak kita seadanya aja. Ya udah, kita kan simple aja ya. Jadi kita cuma kayak gini doang guys, kayak simple banget. Tapi ya itu kan tergantung. Kita itu latihan Hamin 1. Kita itu latihan kemarin Jumat, terus Sabtunya Kita lomba. belanja itu sore. Nggak apa-apa, yang penting kita udah berusaha. Nanti kita kasih tahu gimana hasilnya ya guys, stay tune. Dadah.